Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студи Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз сарӕзта ӕмбырд Кировы районы. Администрацийы сӕргълӕууӕг Батиаты Хъазыбег радзырдта районы социалон-экономикон рӕзты тыххӕй. Бацӕттӕ кодта сӕрмагонд доклад. Уым фӕнысан кодта, цы ахсджиаг социалон объекттӕ аразынц нӕ республикӕйы, уый. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй архайы федералон программӕты. Уыдоны фӕлгӕты 2018 азы Елхотты байгом кодтой ног скъола 360 бынатимӕ. Ахӕм ахуыргӕнӕндон ма фӕнд кӕнынц 2021 азы дӕр саразын Змейкӕйы станицӕйы. Уым сараздзысты скъола 505 бынатимӕ. Даркъохы та сараздзысты скъола 239 бынатимӕ. Змейкӕйы, Кӕрдзыны ӕмӕ Комсомольскийы хъӕуы та раивдзысты заууат уавӕрмӕ чи рцыдысты, ахӕм коммуникацитӕ, 60 километры хӕтӕлтӕ. Стоит задуматься и в районе по единому сельскохозяйственному налогу, и в целом по республике этот налог тоже имеет, скажем так, возможности для роста, а соответственно в дальнейшем и использование этих средств на развитие района. Министр сказал о налогах под спецрежимом. Тут тоже есть определенные резервы. Вот дальше, обсуждая другие вопросы, мы тоже увидим, что степень взаимодействия власти, как республиканской, так и муниципальной, в части работы с предпринимателем требует совершенствования. Сбору и так далее. Ӕмбырды куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом районы здахынц хъӕууон хӕдзарады куыстмӕ. Фӕнд кӕнынц саразын дыргътӕ ӕвӕрӕн, 10 000 тонны дзы куыд цӕуа, афтӕ. Йӕ проект ын ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц. Схардз ыл кӕндзысты 1 миллиард сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц кӕсаджы куыст чи кӕндзӕн, ахӕм куыстуат саразын. Уый тыххӕй архайы фӕрӕзтӕ хъӕуы 300 милуан сомы. Ахӕм куыстуат Санкт-Петербурджы компани байгом кодта Ӕрыдоны районы. Дыууын гектары радих кӕндзысты фӕндаджы хӕдзарады рӕзтӕн, сараздзысты хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынат, уыимӕ хъӕугӕ инфраструктурӕ дӕр. Экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зауырбег куыд загъта, афтӕмӕй уыцы проектӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы паддзахадон ӕххуыс. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн ныртӕккӕ ӕххуыс кӕны профилон министрад. Проекттӕм йе ргом здахы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад дӕр. Абон мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, итогтӕ подвести скодтам, район фарон куыд бакуыста социалон-экономикон ӕгъдауӕй. Уыцы итогтӕ подвести скодтам ӕмӕ сӕм ӕркастыстӕм, стӕй нӕ размӕ сӕвӕрдтам хӕстӕ, цы фарстатӕ лыггонд не рцыдысты раззаг азты, уыдон ацы аз лыггонд куыд ӕрцӕуой, уый. Бирӕ фарстатӕй, бирӕ пълӕнттӕй, бирӕ хъӕндзинӕдтӕй абон куысты. Ӕмӕ уыцы фарстатыл кусдзыстӕм фыццаджыдӕр мӕнӕ муниципалон власть, республикӕйы власты хӕс у, цӕмӕй цы адӕмы уӕлхъус лӕууӕм, цы адӕмӕн ӕгъдау кӕнӕм. Уыцы адӕм нын фыццаджыдӕр аргъ кӕной. Абон стыр ныхас рауади, хорз ныхас рауади. Бузныг нӕ правительствойы хицауӕн, кӕй нӕм ӕлласта министрты, республикӕйы хицауад йемӕ. Йемӕ фӕныхас кодтам, нӕ размӕ хӕстӕ сӕвӕрдтам, цӕмӕй адӕм цард фӕхуыздӕр кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕу цӕттӕ у Уӕлахизы бонмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Абон йӕхӕдӕг федта, Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбон мадзӕлттӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, уый. Фыццаджыдӕр, бабӕрӕг кодта Намысы мемориал ӕмӕ Сабырдзинады проспект. Уым фарӕстӕм мӕй ацӕудзысты бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ. Администрацийы куыд фехъусын кӕнынц, афтӕмӕй райсом 12 сахатыл фӕткмӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны цыртдзӕвӕнмӕ ӕрбахӕсдзысты дидинджытӕ. Намысы мемориалы цур равӕрдзысты быдыры хӕринӕгтӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ арӕзт уыдзысты фарӕстӕм майы сӕрибары ӕмӕ сабырдзинады фӕзтыл. 10 сахатыл райдайдзӕн Уӕрӕсейы фӕндзай ӕстӕм ӕфсады Уӕлахизы парад, стӕй 11 сахатыл райдайдзӕн ӕнӕмӕлгӕ полчы цыд. Культурон программӕ сфидар кодтой, ныридӕгӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ абалц кодтой Испанимӕ. Ахуыргӕнӕндоны ректор Огъуаты Алан бафыста ӕмгуыстады бадзырд Европӕйы хуыздӕр университеттӕй иуимӕ, Алькала, зӕгъгӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой Мадриды. Уым ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр, зындгонд советон сгарӕг Мамсыраты Хаджумары цыртдзӕвӕн. Университеты минӕвӕрттӕ йӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном бирӕ сты, зонгӕ дӕр ничи кодта, сусӕг ын уыди. Ӕфсады службӕ кодта фӕсномыгимӕ Ксанти, зӕгъгӕ. Испанийы тох кодта франкисты ныхмӕ. Испанийы ирон диаспорӕйы сӕрдар Хъайттаты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Мамсыраты Хаджумары ном Испанийы хъуыстгонд у, ам ӕй иууылдӕр зонынц. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, не мзӕххон Мамсыраты Хаджумарӕн Испанийы цыртдзӕвӕн байгом кодтой 2015 азы скульптор Дзанӕгаты Зауырбег ӕмӕ архитектор Быгъуылты Зауырбег. Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы разамонӕг пъӕлицӕйы булкъон Рӕмонты Эльбрус Уӕлахизы боны агъоммӕ бабӕрӕг кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Иван Селезневы, балӕвар ын кодта дидинджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Уазджытыл ветеран зӕрдиагӕй бацин кодта, сӕ ӕрхъуыдыйӕн сын загъта бузныджы ныхӕстӕ. Иван Селезнев радзырдта йӕ сабибонты тыххӕй, ӕрымысыд йӕ службӕгӕнӕн рӕстӕг. Хӕсты тыххӕй цаутӕн ветеран радих кодта уӕлдай рӕстӕг, зӕрдӕрисгӕ сын радзырдта тугкалгӕ хӕсты тыххӕй. Уыцы заман йӕ ӕмгӕрттимӕ цы тухитӕ ӕвзӕрстой, уыцы царды тыххӕй дӕр нӕ басусӕг кодта. Хӕсты архайӕгыл 99 азы цӕуы, фӕлӕ нырма у сӕрӕн. Хӕст у иу хъуыдыйыл. Фӕсивӕды хъомыл кӕнын хъӕуы хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн зӕххы уарзондзинадыл. Йӕ хӕсыл нымайы сӕ фыдыбӕстӕйы сӕраппонд. Йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ цӕмӕй рох ма фӕуой. Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы разамонӕг Рӕмонты Эльбрус стыр арфӕ ракодта Иван Селезневӕн. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕрмӕст уыцы рӕстӕджы взонг лӕппуты хъӕбатырдзинады руаджы мах цӕрӕм сабыр дуджы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Иван Селезнев хорзӕхджынгонд у Сырх Стъалыйы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны ордентӕй ӕмӕ ӕндӕр майдантӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты кадӕн Ӕрӕфы районы та сарӕзтой бӕхтыл дугъ. Ерыс кодтой Дыгургомы хӕххон фӕндӕгтыл. Архайдтой дзы куыд фӕлтӕрдджын бӕхылбадджытӕ, афтӕ хӕдахуыртӕ дӕр. Алчидӕр ерысты бацархайын банымадта йӕ хӕсыл. Ацы мадзалы абидингӕнджытӕ сты патриотон клуб «Родина» ӕмӕ районы администраци. Бӕхтыл дугъ фенынмӕ ӕрбацыдысты кадджын уазджытӕ дӕр. Уый Ӕрӕфы районы Стыр Ныхасы ӕмӕ ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Ерысты йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Ацы фӕндагыл Задӕлескӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыдысты 500 адӕймаджы. Уыдонӕй, хъыгагӕн, 300 фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Уыцы хъӕбатырты кадӕн Дыгургомы хъӕуты цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты дугъы ауайынмӕ. Кӕд хӕххон фӕндӕгтыл дугъ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕддӕр дзы бацархайын алчидӕр банымадта йӕ хӕсыл. Сӕ фылдӕр фӕлтӕрдджын бӕхылбадджытӕ сты. Дугъы фыццаг хатт нӕ уайынц. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Алли бӕхӕн дӕр ӕхе подход гъӕуй, ма грамотно надо все делать. Ма бӕхмӕ кӕсӕ, куд абон уа, уотӕ уадзӕ. Абон ку нӕ уа, уӕд ӕй ма ӕфхуӕрӕ, абон ку алдта, цӕуй ма цӕуӕд. Кадджын мадзалмӕ бакӕсынмӕ ӕрӕмбырд сты канд Задӕлеск нӕ, фӕлӕ ма сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Се ппӕт дӕр сӕ зӕрдӕ дарынц сӕхи мзӕххонты уӕлахизыл. Суанг ма Белоруссийы квадроциклтыл чи балц кӕны, уыдон дӕр сцымыдис сты бӕрӕгбоны мадзалӕй. Ӕппӕты цӕрдӕгдӕр разынд Гобаты Ремик, Дзинагайы цӕрӕг. Берӕ моментӕ се бӕхӕй дӕр берӕ, бӕхӕй берӕ завис кӕны, конечно же. Ма бо ка бада уомӕй дӕр бӕрӕгӕй берӕ завис кӕны. Ну, куд ӕй орамӕ, кӕми базила, куд чидӕр берӕ нюанстӕ се. А так, в основном, я думаю, бӕх хуарз ку первым долгом. Нӕхемӕ джинагъай адтӕй скачкитӕ фарӕ, фӕлварӕ. Маем дӕр первый ачи бӕхбӕл. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи бацахста, уыдон хистӕрты къухтӕй райстой кадджын хӕрзиуджытӕ. Бӕрӕгбоны мадзалмӕ ӕрбахуыдтой Ӕрӕфы районы Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Хуасдзауты Тазрет ӕмӕ районы ветеранты цӕдисы сӕрдар Бетрозты Майраны. Кӕстӕртӕн ӕрдзырдтой, куыд ахадгӕ у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты мысын. Фарастӕймаг май алкӕмӕн дӕр хъӕбӕр цитгин бонӕй, хъӕбӕр хъазар бонӕй уидтон ӕма фарастӕймаг маймӕ хъӕбӕр берӕ адӕм фӕккастӕнцӕ. Ӕ фурттӕ тухтмӕ кӕмӕ рандӕй, ӕ фидӕ кӕмӕ рандӕй, е нсувӕр кӕмӕ рандӕй, уонӕн хъӕбӕр хъазар праздник ӕй. Кадджын мадзал саразыны хъуыды разынд патриотон клуб «Родина»-йы разамонӕг Хъарданты Тимурмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕбатырты кадӕн рохуаты уадзӕн нӕй. Нӕ клуб кайы Дигор хонхи хабӕрттӕ берӕ кӕнуй ма Ирӕфи райони син ку загътан, хайдӕ мӕнӕ атӕ дохӕн гъезуй искӕнун, уӕд райони сӕргълӕуугутӕ ка нцӕ, етӕ саразинцӕ дууӕ къохемӕй дӕр нӕ хӕццӕ. Ема хъӕбӕр дзӕбӕх конд ӕрцудӕй зӕгъун ӕнгъезуй уой туххӕн ӕма хонхи зиндӕр ӕрбамбурд кӕнӕн ӕй адӕм дӕр, бӕхгинтӕ дӕр ма хъӕбӕр дзӕбӕхӕй мӕнӕ ӕрбацудӕнцӕ. Ацы рӕсугъд бӕрӕгбон саразынӕн баххуыс кодта Ӕрӕфы районы администраци ӕмӕ юноармеецты штабы фӕсивӕд. Уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой рӕсугъд зарджытӕй ӕмӕ кӕфтытӕй. Скъоладзаутӕ кадджын уавӕры рахастой Уӕлахизы тырыса. Хистӕртӕ та скуывтой, цӕмӕй дунейыл кӕддӕриддӕр уа сабырдзинад. Куыд загътой, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уӕлдай пайда сты ахӕм мадзӕлттӕ. Сӕ ном син иссердтан, сӕ ном син банимадтан. Уӕлдай ӕхцӕуӕнӕй мӕнӕ Дигоргомӕй тугъдмӕ кӕчи фӕсевӕд цудӕнцӕ, етӕ кӕчи надбӕл цудӕнцӕ. Бӕхгинтӕ еуболти фӕууайунцӕ ма уӕлдай рӕсугъд адтӕй. Адӕн си хъӕбӕр берӕ рамбурдӕй, гасӕдӕр банимадтонцӕ сӕ ном. Ачи гъуддаг фулдӕр уой туххӕй конд фӕууй, цӕмӕй идарддӕр дӕр кӕчи фӕлтӕртӕ цӕуа, кӕчи фӕсевӕд уа, етӕ цӕмӕй сӕ ном си ма иронх кӕнонцӕ. Ма мах туххӕй, удта уони туххӕй е цард ка равардта, уони нӕнттӕ иронх куд ма кӕнонцӕ, е уой туххӕй. Бӕрӕгбоны программӕйӕ уазджытӕ се ппӕт дӕр баззадысты разыйӕ. Хӕст сты иу хъуыдыйыл. Ацы азӕй фӕстӕмӕ мадзал аразын хъӕуы ӕрвылаз, йӕ архайджыты нымӕц та йын фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Бӕхты паддзахадон драмон театр «Нарт»-йӕн ныр 30 азы ӕмбал нӕй ӕгас Цӕгат Кавказы. Сфӕлдыстадон къорд уал афӕдзмӕ бацӕттӕ кодта дӕсгай равдыстытӕ хореографи, спорт, цирк ӕмӕ аивӕдты ӕндӕр хуызты фӕзындтимӕ. Йӕ рӕстӕджы бӕхты театр «Нарты» кой айхъуыст ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Гастрольты уыди Налцык, Сочи, Абхази ӕмӕ Тегераны. Курдиатджындӕр архайджытӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты бӕхтӕ. Иннӕ ахӕм цӕрӕгойты хсӕн зынгӕ бӕрӕг дарынц ӕрмӕст сӕ иу бакастӕй, уыимӕ ма сӕ арӕхдзинадӕй дӕр. Театры кӕддӕры кад раздахын ӕмӕ аивадуарзджыты театрмӕ ӕрбаздахын артисттӕ сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц. Уый охыл архайд куыд цӕуы, уый тыххӕй абон базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дыууын фараст азы размӕ Цӕгат Ирыстоны сывзӕрд паддзахадон бӕхты театр. Абоны онг ӕппӕт Уӕрӕсейы дыккаг ахӕм театр нӕй. Къорд абалц кӕны канд Уӕрӕсейы алы горӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнтӕм дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныр 14 азы дӕргъы нӕ республикӕйы театрдзауты зӕрдӕтӕ ног спектакльтӕй балхӕныны фадат сын нӕй. Нӕ цавӕр фидӕн уыныс ды театрӕн? Ацы театрӕн и стыр фидӕн. Мӕн уыдис дзӕбӕх бындур. Мӕ уыцы бындур дарддӕр кӕнӕм мах, цӕмӕй йӕ фидӕн хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Уый тыххӕй кусӕм мах дӕр ам. Уӕхи ӕндӕр исты ран уынут? Нӕ. Уӕд уал азы ам кусиккам. Театры фӕзуат апарахат кӕной, ахӕм гӕнӕнтӕ сын нӕй. Уымӕй уӕлдай ма репетицитӕ фӕкӕнынц ӕрмӕст боныхъӕд хорз куы рауайы, уӕд. Гыццыл къӕвда рауары, зӕгъгӕ, уӕд та фӕз доны бын фӕвӕййы. Уӕдӕ дзы зымӕджы та бынтондӕр базмӕлай, уый фадат нӕй. Театры архайджыты сӕйраг фарста у, цӕмӕй гом арвы бын мауал архайой. Сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕхгӕд бӕстыхай сын кӕй фӕзындзӕн, ууыл. Уӕд боныхъӕд дӕр нал бӕрӕг кӕниккой. Мӕ абоны онг ӕй хъуыды кӕнын, ам цы декорацитӕ уыди, ам актертӕ куыд куыстой, уый. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг, тынг хӕстӕг райстон, фӕлӕ дзы кусгӕ никуы кодтон. Стот Сихъоты Тимур куы ӕрбацыди, адӕм кусӕгмӕ бадзырдта хӕстыты вӕрӕгӕй. Ӕмӕ цы коллектив дзы уыдон, не зӕгъон, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ Аивады бындур чи хъахъхъӕны, ацы театры бындур чи хъахъхъӕны, уыдон сты. Уын иу профессионалон актеры дӕр тӕккӕ ракӕмынӕрдӕм адӕм уыйбӕрц фӕхъуыр-хъуыр кӕндзӕн, ӕз ам нӕ кусдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ. Адонӕн та, куыд фӕзӕгъынц, цӕгӕйдӕр ӕнувыд сты сӕ куыстыл. Абон театралон къорды архайы 42 адӕймаджы, уыдонӕй дыууын артисттӕ. Фӕлӕ театры фидауц сты сӕ фараст сӕрӕн ӕмӕ цырд бӕхы. Уыдоны дарынц сыгъдӕг ӕмӕ зылд бынаты, сӕхи дохтыр дӕр сын ис. Ахӕм низтӕ сӕм бирӕ ис бӕхтӕм, ӕмӕ сӕм кӕсын хъӕуы постоянно дӕр, цӕмӕй ӕнӕниз уой ӕмӕ кусынмӕ бӕззой алы бон дӕр, уый тыххӕй. Спектакль алы бон дӕр репетици цӕуы, ӕмӕ хъуамӕ бӕхтӕ цӕттӕ уой уымӕ. Цӕмӕй бӕхтӕ ӕнӕниз уой, уымӕн дын алцыдӕр и, цы дӕ хъӕуы, уый? Алцыдӕр никуы ма мын отказ кодтой администраци. Хосмӕ куы бахъуыдис, рабон дӕр хос бахъуыдис, мӕ мын радтой ӕхца, мӕ балхӕдтон, мӕ нӕм ис запас хостӕ дӕр. Алцыдӕр нӕм ис. Стӕй сын профилактикӕ фӕхъӕуы алы афӕдз дӕр. Прививки называется, профилактические прививки. Мӕ сын кӕнӕм алы аз дӕр. 6 килограммы сысджы, 1 килограмм уырыдзы, уымӕй уӕлдай ма фӕткъуытӕ сты сӕ иу боны хӕринаг. Ам цыппаркъахыг артисттӕм уӕлдай лӕмбынӕг зилынц. Сӕргътӕ дӕр сын ам аразынц хи тыхтӕй. Ӕрдӕбонӕй бӕхыл федтат, Арсен ӕм не мкусӕг у, барӕг дӕр у, стӕй уыцы куыст дӕр кӕны, сӕргътӕ йӕхӕдӕг хуыйы. Дзлӕрттӕ дӕр хуыйы, фӕлӕ афтӕ вӕййы, цӕмӕй иууылдӕр иухуызон уой, уый тыххӕй дзлӕрттӕ ӕлхӕнгӕ дӕр бакӕнын. Мӕнӕ ӕхсӕвбӕттӕн дзлар чи у, уыдӕттӕ дӕр ӕлхӕнгӕ кӕнӕм, тӕккӕ алцыдӕр уыййаг ис, уыййаг. Фӕлӕ сӕргътӕ чи сты, уыдон нӕхи хи конд сты, уымӕн ма алы барӕджы дӕр йӕхи саргъ хъӕуы, йӕхимӕ гӕсгӕ цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Театралон къорды архайджыты бӕллицтӕй иу у ноджыдӕр ма бӕхтӕ балхӕнын. Труппӕйы цыппаркъахыг архайджытӕ сты зондджын ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ. Иучысыл сӕм хиндзинад дӕр хӕццӕ кӕны. Ауай фӕстӕмӕ, ауай, ауай фӕстӕмӕ. Мӕ махмӕ хивӕндтӕ нӕй. Уӕздан сты иууылдӕр, нӕ? Уӕздан сты. Мӕнӕн ӕм дзы иу гыццыл ис уӕртӕ барон гыццыл афтӕ уарз афыдуаг кӕн. Уымӕ уый дӕр куыд бӕхты хсӕн. Ӕндӕр адӕмимӕ иууылдӕр уӕздан сты. Иу дӕр дзы нӕу цъаммар. Театры актертӕ кусынмӕ ӕппындӕр зивӕг нӕ кӕнынц, сӕ размӕ бирӕ хӕстӕ ӕвӕрынц. Трибунӕты бадӕн бынӕттӕ ис 488, фӕлӕ уазджытӕй никуыма байдзаг сты. Репетицитӕ кӕнынц, фӕлӕ спектакльтӕ ӕвдисынӕн фадат нырма нӕй. Театры рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ музыкалон гӕрзтӕ дӕр нӕй. Фӕлӕ артисттӕ кусынц ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ фыццаг театрдзауты размӕ кӕд рахиздзысты, уыцы бонмӕ. Кумалакаты Фатимӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕимӕ кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон фронты командӕ сӕрмагонд акцийы фӕлгӕты бафснайдта Мӕздӕджы мемориалтӕ ӕмӕ ӕфсымӕрон уӕлмӕрдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд Мӕздӕджы районы дард хъӕуты цыртдзӕвӕнтӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ дӕр нӕ фӕзивӕг кодтой. Тыджыты Захары номыл скъола-интернаты ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ фӕкастысты ӕппӕтадӕмон фронты уӕнгтӕм. Иумӕйаг тыхтӕй скверы бӕлӕстӕ чъырӕй сцагътой, ныккарстой дзы кӕрдӕг. Акцийы фӕлгӕты фӕсивӕд сбӕрӕг кодтой Предгорный, Сухотский ӕмӕ Калининский поселочы мемориалтӕ. Сӕ уавӕрӕй разыйӕ баззадысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕсивӕд фӕнд кӕнынц «Песня о солдатской шинели», зӕгъгӕ, конкурс саразын. Уым архайджытӕн радзурдзысты ӕнусон ӕртыты равзӕрды тыххӕй. Ӕрыдон районы сӕйраг аллейӕ ног хуызы фенӕн уыдзӕн августы мӕйы. Ныртӕккӕ зӕронд асфальты уӕлцъар исынц. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады пресс-службӕ. Пролетарский номыл уынджы 600 метры дӕргъӕн фӕзы къӕйдуртӕй сног кӕндзысты къахвӕндӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн быру, аллеяимӕ электрон тыхдӕттӕн системӕ дӕр сног кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй цалцӕггӕнӕн куыстытыл бахардз кӕндзысты 9 милуан сомы. Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады сӕргълӕууӕг Дмитрий Кобылкин куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уӕй кӕнын нал уадздзысты пластикӕй конд мигӕнӕнтӕ. Министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фарстайы Уӕрӕсе разы у дунейы бӕстӕтимӕ. Сӕйрагдӕр та пластикимӕ къаддӕр архайын. Мартъийы нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ ацы фарстамӕ сӕ хъус ӕрдардзысты. Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды командӕты хсӕн чемпионат мотокроссӕй, снысан ӕй кӕндзысты Уӕлахизы бонмӕ. Мадзаларазӕг Вячеслав Фисенко куыд зӕгъы, афтӕмӕй турнир архайдзӕн 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕ, дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Турнир саразынц ӕрвылаз, хуыздӕртӕ бацархайынц Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзарӕн къӕпхӕны ерысты. Архайджыты кар 5 азӕй 60 азы онг. Чемпионат уыдзӕн дӕсӕм майы. Смоленскы уыд ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрыгон хоккеистты хсӕн «Золотая шайба», зӕгъгӕ, ерысты кӕронбӕттӕны хъӕзтытӕ. Хоккейы командӕ «Алания» фӕуӕлахиз Орел, Омск ӕмӕ Сахалины командӕтыл, афтӕмӕй рахызт плей-оффмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Ерысты хуыздӕр спортсменыл банымадтой Сабиты Къостайы. Уӕрӕсейы ныр фӕндӕгтӕ аразӕн уыдзӕн боныхъӕд цыфӕнды ӕвзӕр куы уа, уӕддӕр. Уый тыххӕй фыссы газет «Коммерсант». Куыд сбӕлвырд, афтӕмӕй транспорт ӕмӕ фӕндӕгтӕ аразыны наукон-иртасӕн институт ног фӕтк ныффидар кодта. ГОСТ-мӕ гӕсгӕ ныр асфальт ӕвӕрӕн уыдзӕн къӕвдайы, мит уаргӕйӕ ӕмӕ уазӕлтты дӕр. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ фӕндӕгтыл куыст кӕнын уыдзӕн уалдзӕджы уӕлдӕфы температурӕ 5 градусы тӕвд ӕмӕ 10 градусы уазал куы уа, уӕд. Афтӕ сӕрдыгон дӕр. Ацы ног фадаты тыххӕй нӕ республикӕйы ӕвӕццӕгӕн рагацау базыдтой, ӕмӕ ма ӕрмӕст махмӕ дӕр нӕ, уымӕн ӕвдисӕн сты, ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон. Афтӕмӕй фӕндаггон куыстытӕ нӕдӕр мит, нӕдӕр къӕвда нӕ уромы. Ацы кадртӕм кӕсгӕйӕ, иу ахсджиаг фарста сӕвзӕры. Ныртӕккӕ та цымӕ ацы уынгты фӕндӕгтӕ цы хуызӕн систы? Уӕвгӕ уымӕн дӕр дзуапп ссардтам. Беслӕны цӕрджытӕ социалон хызты апарахат кодтой иу видеоӕрмӕг, уый дӕр уын мӕнӕ ӕвдисӕм. Ахӕм хуызы у Кировы уынг. Куыд ӕй ӕмбарӕм, афтӕмӕй хъуыддаг фӕскъӕвда рауад. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ай цы хабар у, зӕгъгӕ. Ныфсытӕ сын рагӕй вӕрынц, ног асфальт, дам, уын скӕндзыстӕм. Ног фадат йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр ног асфальт цъымаратыл байтаудзысты. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕдмӕ та уал машинӕтӕ ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕ фӕндагыл ленк кӕнынц. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бонмӕ кадджын мадзӕлттӕ дарддӕр цӕудзысты райсом фарӕстӕм майы агъоммӕ Мичурины хъӕу байгом кӕндзысты мемориалон комплекс. Йӕ бынат ссардзӕн ӕфсымӕрон ингӕны цур. Уымӕй уӕлдай ма райсомӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Намысы мемориалы бацархайдзӕн номарӕн мадзалы. Уый фӕстӕ Ирон театры разамынд дӕтдзӕн кадджын ӕмбырды. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕндзысты ӕфсӕддон техникӕ ӕмӕ хӕцӕнгарзы равдыстӕй. Уымӕй уӕлдай ма бӕрнон кусджытӕ бӕрӕг кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын кӕндзысты арфӕйы ныхӕстӕ. Райсом бӕлвырддӕр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.